na imbaga bigat tay amin kakalsat, day tinasantuan nga misan, tay mandanggayan, ti pagyaman, ni Elsie Galo, iti pamilyana, ni Rosario Madriaga, ni Mr. and Mrs. Marlon Kepo, iti pamilyana, ti Manzano family, ni Vivian Briones, iti pamilyana, ni Lerner Alho, Supply and Furniture, Nelson and Lerma Chua and family, Jose and Lucrecia Barbado, ni Mr. and Mrs. Gerald Callejo, ni Mr. Nelson and Lerma Chua and family, ni Sunny Lasso, Samuel Tahop Jr., ni Princess Diane, ni Marisa Siken ti pamilyana, ti pagyaman ni Salia Erasmo, kenti naparta ka pa nagimbag na, special intention ni Jay Ganasias, panagyaman ti panag-birthday ni Remigio Ramos, kenti pagyaman ni Igosas family, pastamet ngayon tay karkaragan ti Kararwa da Maria, Bernardo, Pablo, Pidong, Pasha, Hintay amin sa baten ti Apo. When hintay amin sa rakwen ti Apo. When hintay amin dayawen ti Apo tayo. Ta Isus alakan tayo. Ogo bengge na taengan, intaengan ikanta, panang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana. Ogo bingge na taenga, intaenga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya. Idiritay nga ikanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana.
Iraman tayo pa yung ikararagan ti pagyaman ni Antonio ken Esperanza Fariñas, kastamo ti panay karkararag ti kararwa ni Gilbert Fariñas ken Anthony Centeno. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti Dios bigbigbigen na ti naimbag nga aramid ti tunggal maysa. Ti bendisyon na ibasar na sigon dagiti nasayaat nga galad ti tunggal maysa ti panangibiyag na panangibiyag tayo kadagiti bilbilin na agbalin tayo kumaan na tudyo nangro na ti panangibiyag tayo kadagiti pagayatan ti Apo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kunatayo agkonpisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Gloria iti Dios iti kangatuan ket ditoy dagagapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaklakemda
Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika mangika, kadagiti basbasol ilong, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ilong, awatem kadaytoy arararaw mi. Sika situtukang iti makannawan ti Ama. Adyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tangay sisika o ako, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika niya o siksikay di kangatwan, ititimpuyong Espiritu Santo, iti gloria di Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga impakitam ti panakabalin mo, babaan ti panangaasim, ken pamakawan mo. Iburay mo kad adi agres sa tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Di maibasa na daw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanya ket unana. Unayo saan analinteg ti aramid ti Apo a Diyos, denggendak, da kayo nga Israelita. Pagarupyo kadi asaan analinteg ti aramid ko, da kayo ti saan analinteg ti aramid na. No isardeng tinalinteg a tao ti agaramid iti naimbag, sa agaramid iti kinadakes, ket matay. Dagiti dakes nga aramid na, ti pakaigapuan ti papatay na. Ngem no isardeng ti managdakdakes ti dakes nga aramid na, ket aramiden na tinalinteg ken naimbag. May salakan na ti biag na. Nabigbig na ti kinadakes na, ket insardeng na ti agbasol. Iti kasta, santo amatay, no di ket agtultuloy ti panagbiag na. Isao ti Apo. Apo lagipem ti kinamanang nga asin. Apo lagi pem ti kinamanang nga asim. Isurom kanyak dagiti daldalan mo o Apo. Wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbiag kas mayan nurot iti kinapudnom. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Apo lagi pem ti kinamanang nga asim. O Apo, lagipem ti kinamanang nga asim, ken kinamanagayat mo. Nga impakitam idi punganay. Pakawanem ti basol ken labsing ti kinaagtutubok. Gapo iti diagbalbaliw nga ayat mo ken kinaimbag mo.
lagi penak o apo. Apo lagi pem ti kinaman nga asim. Nalinteg ken naimbag ti apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan ket isuro na ida ti pagayatan na. Apo lagi pem ti kinaman nga asim. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos. Mapapigsa kayo kadi iti panagbiagyo ken Kristo. Maliliwa kayo kadi ti ayat na. Adda kadi panakikadwayo ti Espiritu. Addamit lat panagdidinongo kin panagkinaasiyo. Dawatik narod kada kayo nga anayan nyo ti ragsak ko, babaen ti may saayo ti panunot, ayat kararwa ken nakem. Di kay agaramit tanyaman gapo iti kinaagom, wenno kinaimot. Agpakumbaba kayo kitdi iti maysa ken maysa, kitdi ipagarok, anay imbag kayo ngem dagiti daduma. Saan laat ipagimbagan nyo ti kitain nyo? Kitain nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa, adda kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay adda kenkwana ti pudno kasasaad ti Dios, di na impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad iti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang iti nasantuan alanga. Nagpakumbaba ket nagturnog agingga ken patay. When iti papatay na iti krus, gapo iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatwan asaad. Ket intidna ken kuana tinagan anatantanok kem ti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin na parswa sa dilangit. Ito'y daga, kinti uneg ti daga. Ket sila latak ng pabla at ti amin na tao, ani Hesu Kristo, isu ti Apo, apakay daydayawan ti Diyos Ama. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Dayawen tay ti Apo, dinadyusan nga ayat na, ide tay kenkwana, di dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kumamit kanta. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Iyat ipaikan ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken panglakayan a Hudyo. Anya ti makunayo iti daytoy. Adda iti dua a lalaki nga agkabsat napan ti ama iti inauna ket kinunana
Anak ko ingka ag trabaho ijay kaubasan. Jak kayat kinunati anak, ngam kalpasan na nagbabawi kat napanmet laeng. Napanmet iti ama iti maikadwa ket imbagana, ti kastiin sa una iti inauna. When ama kinunana, ngem saan anapan. Si asino kadakwada tinagtungpal iti pagayatan ti amada, sinaludsod ni Jesus, ti inauna kinunada. Ngem daytoy met ti kunak kada kayo kinuna ni Jesus. Umununan to ngem da kayo amapan iti pagarian ti Dios dagiti agsingsingir iti buis ken dagiti immoral a babayi. Ta immay kada kayo ni Juan anang isuro iti pudno adalan. Asuruten nyo ket diyo pinati. Ngem namati ken kuana dagiti agsingsingir iti buis ken dagiti immoral a babayi. Ket uray pay kalpasan ti pannakakita yo iti daytoy, di kay latta nagbabawi ken namati ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning kunayo man ta kaabayaw. Anyo unay iya sidag kauso ti kamata. Maalisang kayo no. Iya sidag yo ta uso na ta basta pa naggagapas nabudo ti lubong. Uso ti kamata nabudo pa iti karabukhob nya. Mangruna no hangover ka maggatil-gatil. At dadi pagsasao dati English nga nalipatak mo ten. Kunana, action speaks louder than makita. Amo yung magayang palakpa. Very good, obey. Hindi yung pagsasao nga action speaks louder than words. Mayat matwon kasla kayatak mo di nga pagsasao nga madda na pidot ko idi di katikista ak ijo idi ngras. Adda may sanga kas na jig pasupti ko pon ba mo no nagkawalo jud ko pon ba ka ba jay may sanga atidog nga di crosswise na ko makas jay. Nakakaabil na napidot ko. Kunana, do not work for rewards, let them come as a surprise. I don't know, biblical, tajak pa yung research, uno nang alalaan da, uno sino nang ibaga, awumot na ikabil nga author, no, anonymous, uno anon. Do not work for rewards, let them come as a surprise. Kung na nagkakaslaman, kaslamas kaya takday jay, ngam day jay, action speaks louder than words. Kasla, I don't know ngam kasla na imula, aging gana tata na imula lata jay, napidot ko dyan, tikas jay kusina ti simbaan kala no gamin no aging teresak ti may nga banag, maminsan la, maimalkat, narigat nga maikat. Kagangga aging gana nga kasla, pampanunutak lata day jay. Isulat ti kasla, na imula, nga may isa kadagiti surusurutin iti panunot ko. Ngamin, siyak ti may isa nga tao nga, da kayo nga dati lubong ti psychology nababati self-esteem ko na day ya. Uray amok uno ka bailak di may nga banag. Rare man manok nga ingato iji eskwela. Man manok nga ingato ti imak nga mam. Kaslakan niya nga day ure agin nga ngato kata barbari tingamin awagan dagiti mamestramot nga loko. Ti awagan da jahang aging ngato imanahan. O kita amuyo di jay. Iso nga ti teknik mo, agin nga to kamot into do na ka, nay. Di mo di mo magayam amo answer nang naging ato ka ti awagan ni Mistra, di jay haan nga aging nga to ima na. Kasi rare nga aging ato ak ti imak, uray amok. Uray amok yan sir na, rare nga aging ato ak ti imak. Nababaji self-esteem. Diyan mo di jay ta, di jay nga ro, darigat nga rigat, awan di awan maikarkarit. Iso nga nakasingsing petak, apa yan no mapangkam di tindaan, an nadak, tano at na mabadag ang akamatis, awang pagbayad mo. Di makasjay, ang kayong agsulpo-sulpang, makabadag kay ti kamatis, niya kadainang managado nga mabadag ang kamatis pay laeng mat. Kaslawang pagbayad mo, di dyan nga, agkamali ka, kaslaawan. Iso nga, siya, ti katatao, man-mano ak nga aging ato, kinagpaiso na usto di dyan. Ure amok dyan nga mahilig.
Idi ko ang kunam, idi dakam di San Pablo Seminary. Nang ti spiritual conference di jay spiritual director. Damdamo di jay magasot idi jay 500. Nya, kabar-baro pa la ang hampay nga nabayag di jay nga kwarta idi kabar. Man-mano pa la ang ti magasot idi. Kunana, sino makaikabesa kada kayo dagiti libro ti New Testament, I give you 500. Nagado ti seminarista mo, Father! Macho diyan andalat na may kabesa, andalat na may kabesa. Ngam deep inside amok may kabesak. Tay di katikista ak nay kabesak. Diyan magununi Nagmulmula gataklatan Among ngay no agingato ak ti makabaddag ak ti kamatis. Aw magkwartak siya matisingiren na. Idi rumor kami nalpas di conference kunak apay handa mahapayan yung may kabesa ti Hanyo may ikabisa. Idi agaw apo man paano kami na magmagna kami mapanji kwarto min kunak. Apa nyo may ikabisa ti libro ti New Testament kunak ka. Api amom. Kuwan nabayagan di pala katingista Kapi nga di kasi mong bat. Sino makikabisa kada kayo ti kakmet ti limagasot. Ammo kada makaammo kada kayo nga mabaing kay lakas lakan niya ko sino. Dagiti man lektor kada la Hindi pa ila po siya mga agkabaw, kas ano nga ron nga sana, nalipatan nan Kasi di ko maamok ko kanya dagi dyan, libro ti New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostle, Roko, Kogala, Epil, Coltes, Testem, Tempted, Pilhead, James, Peter, John, Jude, and Revelation. Kasayang dili magasot. Whatever, basta dyan ka nag-recite. Basta amok, di pusok. Kas dyan, ada nga di dyan, kasi nga, adalata nakamula di panunot ko nga, baybay amta makita danto ijay. Haramid. Baybay amta makita danto ijay. Kasla nakamula latta kanya. The same day, ito ibanghelyo tayo. Anya ti kunana di ibanghelyo. Pangarig ni Apo Jesus, saan nga napas... Laglagi pantay manan niya. Pangarig kayat na nga saun, inosar na ti istorya, tapno nalaklaka nga maawatan dagiti audience na, right? Ante sa magkakaawatan. Yes, sir. Unayo man. Umpay ga. Inosar na ti istorya, tapno nalaklaka nga di human situation, iso ti inosar na, tapno nalaklaka nga maawatan dagiti adalan na. Sino ti audience na dito Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen apapadi, ken panglakayon a Hudyo. Dagijay ti audience na nga pangibagaan na dayto nga istorya. Nga anya ti kunana, there are two sons. Anya ti kunana, nitatang na, napan iji inauna. Kunana, ingka agtrabaho ijay kaubasan. No. Haan kunana, dijay inauna, ngam nagbabawi, napanmet, laeng. Kasi dati yung inauti kunana, ingka met, agtrabaho ijay kaubasan. Yes. Ngam, di met nga, napan malagip ko day di amang ko. Ya mo no nauyong mo no na stricto. Ingkan to alaan ti palikod. Amuyo ti palikod. Anyo nga amon nga talata rich kids kayon. Kada kami nga umaarado, sangol, yok, in English kaon. Di ara, dinuang, no, di ikabil mo nga kayo, sangol in Ilocano, yok in English, guyudan, ijay likod na sakba di arado, at dapat batit nga kaslamot la, sangol niya, we call that palikod. Palikod ti awag na ti Ilocano in English, backing. Palikod nga raw daan, mok pa yan, na niya English na dayjayan. Kapalikod ha, nagpalikod o patras. Kaya na, num mo di pangala, dagay min mandalon, dagay mandalon nga lalakay, parbangunan da alas 2 ti parbangon, nakasakay da ginuang da nakaawit da jay aradon. Isagpat dan mapandadyayan. Kaya na iti malam, na si mangputa pa nagsakbayang mapan mangruot, ingkanto alaen di palikod, ijay, yan ti taltalunan mi ijay apaya, lumabas katiwaig, kagaddayo. Wen kunak mat na panak ng ruot, ya mo muna apay nga naladawak, ne, mangangkam ti rabi ka, naalam tay palikod, ne, kaitan, ang kalaan. Diyos ko, nagsip nga, awang mo ti street light, pwede ko lalanti, kada ko, nagajay, mapagnaam jay, ayan tiwaig,
May mayat no agsangit kakabuteng nakati alalya. Amman, ngam no daytoy mabubuteng ka kasta adda nga igagara na ngam no daytoy agpupungtot ka. Ano ren yung alalyat na. Insangit ko taray. Sumangpetag agal-alak ni inang ko nakakusilap kin ni amang ko. Ubing rabrabin kapila ibawon. Wen ko ngamin ngam nalipatak mo nalipatak. Ayan. Dati ko nana daytoy banalon ay daytoy may nga anak wen ko nana ngamhaan nga napan. Kakunana sinaludsod ni Apo Jesus intuloy na ti panagkunayo sino tinagtungpal ijay bilin di ama. Kuna dagiti audience na dagiti mamaestro ti linteg kada panglakayan anya ti Hudyo kunana sino tinakatungpal di muna. He said no ngam napan. Kunamot ni Apo Jesus nga intuloy, ibagakmet kada kayaw, ang dati manang, di umunag nga tirada ni Apo Jesus. Ibagakmet kada kayo, kunak kada kayo, kunana. Umununan to ngam da kayo, mapan iti pagarayan ti Diyos, dagiti agsing-singir iti buis. Sino dagiti tax collector, idi panawon ni Apo Jesus, isuda ti ibagada aswitik, agta da sangot ti templo, agsingir da, isungor nga baba nang da malagip yun ni Sakeyo. Ni Saki nga imuli nga nakababa nang apan napinakan ni Apo Jesus. Kay kunanan ka manipot at ang aldaw ti kagudwa ti sanikwak. Ited ko kadagiti na panglaw kunana na awan mayat nga makisaango dagiti mamaestro ti linteg kin pangulo dagiti Hudyo handa kayat nga kalangan dagiti ta ibaga bimma nang dagaputi kinaswitik. Kunana pay ken dagiti immoral a babae. Kanyada ti immoral a babae na dugyot. No nakikamalalan anya ti aramiden da dagiti may pariseyo nangala dati babae naduktalan mi nga makikabbalay makikakaid dati na asawa iti kultura tayo anya ti kultura da mabansagan kakuna ni Apo Jesus sino ti awan ti basol na iso ti umuna bumataw. Siguro na ito'y tinakaiyagan na dayjay ka may sa bimbanto kada kayo taamok nga awan basol yun nadadalos kay amin. Kaya idi ko ang kunanan immoral kunana. Taapaya imay ni Juan namati dagiti agsing-singer ti buis ken immoral ngamda kayo haan. Anya ti tartarjeten na dito, anya ti ibagbagana apay nga daytoy ti pangarig na. Ngamin dagiti panglakayen kadagiti mamaestro ti linteg kada panglakayon ti Hudyo, they believe nga as-asidagda ken ni Apo Dios taapaya maikabisa dati sa uti Dios, maikabisa dati Biblia, agpaspasting da, agay ayonarda, ited da Dios to nga tayting da, iso nga ti feeling da, nadaldalos da, na as-asidagda, ngem dagijay immoral kadagsing-singir iti buis. Iso nga isuda ti tinarjet ni Apo Jesus, kaslala imbaga na dayjay nga wan mapanak ijay talon. Ngem haan na met inaramid. Kasla kasdi kumakanya tayo. Ammom ti Biblia. Yes, perfect ak ti Biblia. New Testament may kabesak, Old Testament haan adaw. Ammom tinagyan ti Biblia, wan. Da kayo nga managbasa, naglalaing kayo, ugod-ugodan nyo pa iti yellow kada green, nga da marker na, igpilan nyo. Kaya yan ti agrip-reaper kadagap-gapas ko natin na santuan na surat, kung kunayod dyan niya, naglalaing kayo. You know the Bible? Yes. Awang problema dayta. You know the commandments? Ammom ti commandments? Wan. Sino makikabisa sa nga pulo nga commandment, ikak manan ti duwagasot. Inlaklakak pa yun, takabutan ko nga hanyo pala may kabisa manan, ay Apo sa sanula dato yan. Ammom dagiti lintag ti simbaan, yes, awang problema. Kadagi jay, panguluan a papadi, kin mamaestro ti lintag, maikabisa da amin dayjay. Kadagi jay, pangulan dagi jay, iskriba ko na dayjay, at da kasla istula da, di kagayda. Ado ti pilakteris ko na, nalukot-lukot nga kasla papel ko, maji papel da, na iubon-ubon ijay bado da. Gumuyod da, dagiti lintag ni Moises, dagiti bersikulo ti Biblia, pilakteris ko na dayjay. Kabisado da dayjay. Ngam ti tartarjitan ni Apo Jesus, un maikabisa yo, ngam awan pa nagbalbaliw di tapuso yo.
Maikabe sayo nga mahaan nyo nga aramiden day taammuyo. Day ti target nga imbagana. Nga kunana naguwan nga mapan igital talon nga di mo napan uwan ammom ti sao ti Dios. Yes. Ibibiyag mo. Haanan. Ammom ti sao ti ay ammom dagiti sa nga pulo abilin. Yes. Mano ti imbiyag mo. Dayawom da amamkin inam. Bay amon apo ure kag kabaw mo ta. Remember to keep how holy the Lord's Day. Laglagi pam ang ilinan ti aldaw ti apo. Una po man nakimi sa akmat kaano no aggenggened. Ngam numayat ti tiyempo na kebs adda kami joy. Di ka mamapatay. Example ni Apo Flor daytoy. Di kalman kunana weng agpaiso agibas-basa kati sa uti apidos, Biblia. Gapot a BHW kasi kakanumati para iwaras ti pills kada kondom. Ang nga maibagay nga ron ijay lenteg ni Apo Dios. Di ka agtakaw. Hanak magtaktakaw Apo. Anya nga ron. Ang kumutaktakawon anya nga ron. Sobra ak labasit. Ehey. Ammom dagijay ko na nauon ti sa lunsod, ibibiyag mo. Kas ano ti panangibiyag? Isungorod nga kunana, action speaks louder than amuyo ko na kadagiti katikista di kalman, dagiti katikista ti Bikaryato tayo, Cervantes, Quirino, Alilem, Sugpunsuyo, San Jose, Tagudin, Santa Cruz. Imay dagiti agisursuro kini Apo Diyos katikista, naggagader da. Na kaslang amin katikiti kalman ti September, kinang tidak ti basit nga tok, iso nga parparman di boses kon, nagminisaan mi ida, nagraragsak da, nagsasala da, nagkukontest da ti Pinoy Henyo, talo oras, hindi da mo maalala data nga Pinoy Henyan. Tao ba tao? Pwede. Bagay, uwan, katikista, uwan ka no. Nagraragsak da mat. Kakunak kadakwada, uwan, mapangkay di eskwela, ijay sisayo, ijay gimong yo, agisursuro kayo. Ammo dagiti tattao nga nalalaing kay ti Biblia. Ammo ti tattao nga maikabisa yo dagiti bilbilin ti Dios. Ngem ti number 1 to pay lang nga panangisoro, di wagas ti panagbiag tayo ken di katatao tayo haan. Kunam ije ubing, be honest. Ure hammo nga ibagbaga ijay ubing nga be honest. No DJ wagas ti panagbiag mo, kung makikita na nga honest ka, the best teacher is your action, right? Ibagbagam ijay ubing la forgive, mamakawang ka. Ibagam nga mamakawang ka, si kamat ti kusilap mo kas na natadtadampay nga kampilan. Humility ko nam ije ubing isuron ti humility no awam mo pulos kinapakumbaba haan nga agbagay. Isungarod nga ti kapintasan nga panangisuro di wagas ti panagbiag tayo. Ti kapintasan nga panangibaga dayjay ala no mampay no marigrigatan tayo ata struggling tayo maamin ti faith. Sinno aya ti lamang ti pamating mapanjilangit ti kasantuna awan. Da kayo lang ata siya admitaret ang ado ti bidot ado pagkapsutan, ngam agis struggle tay amin nga mangsurot, mangibiyag. Mangibiyag. Iso kung nakadikal man kadagitay katikista tayo, anya na ganan, wagas ti panagbiagyo, iso ti kapintasan nga panangisuro. Nga di makitkita da payla ta arambid mo, makitkita da kapayla, agbalbaliwon di tao. Sumursurutan nga, ala, nagsanto dato ini, siyak mamat. Ngam no makita na madimonyo ta panunot na, ay dakisan. Makitkita na kapayla, agburbur, lodot ini, kung kunana na, ay kadakisan. Isugarot nga kung kunana kakabsat, kasla dagitoy iskriba kin, dagitoy papangulo nga papadi, iskriba, parisay ay dagitoy mamaestro tilintag, ibagada nga as-asidagda, ngamin aramiden da jay akum da ijay pamati da ngam no mapan iti
panagayat, panangisakit ti tattao, handa nga ammo. Kunana DJ kwa, kunana DJ opening prayer tayo, di collect tayo, inyo ti kunana, nang nangruna nga impakitam ti pamakawan mo, kunana ay, nang nangruna nga impakitam ti bilag mo, kunana, babaan ti kinamanang nga asi ken pamakawan. DJ gayam ti bilag ti Diyos. Haan nga impakita na ti bilag na ta, inikan na katin idumduma sirib. Inikan na katilaing mo nga gasat mo nga nagnegosyo uno nagtrabaho ka na paraburang kati sa nikwa. Inikan na haan na gayam nga impakita ti bilag na babaan ti pintas ti aglaulaw, babaan kadagiti tao nga nasa saya at nagagwapo kada napipintas kada dagitay nalaing. Impakita na kunana ti bilag mo at nang nangruna nga impakita ti bilag mo babaan ti pamakawan ken kinamanang naasim. Dagito iskriba ay dagito maestro ti linteg ken papanguluan nga Hudyo dayjay ti kurang da. No adda nagbasol nga kaaruba da bansagen da. No dagsinger ti buis haang kay makisarsarita kadakwada. No hamo nga kadwa ti politika aga po ta lumaban na kapitan, hamo panpansinan. Nyamo data nga klase ilubungan. No si kanto ti mga abak, hamo ikan ida ti ayuda. Bumalis ka nga ron, handa ka imbotos. Kaslakas ti pagbibiyagan da, ipagarup da nga exclusive da as asidagdan kini Apo Diyos, ngam no, when it comes to panagayat, kinamanang nga asi kada pamakawan, awan kanyada. Iso nga kunana, kasla di ubing nga imbagana, di anak nga maysa, mapanak ijay talon, yes, ngam haan namot nga, inaramid. Kas di magkanya tayo, tingitingan tayo. Kas ano kaado ti ammom, may papan iti nasantuan asurat. Sigurado da kayo nga agret-retiren, no inaldaw kay amakimisa, dandaniyo nabasan ti Biblia, ta inaldaw tayo mat nga agbas, basa. Sa nga dagiti bilin ti Diyos, ammuyo amin dagita. Ti karkaritan na di pusom, kas anom nga ibibiyag. Adda pamakawan mo, adda kinamanang nga asim, no ibagam ti kinapudno, naggapukin ni Apo Diyos, kayam nga aramidan. Isugorod nga kuna na action speaks louder than ni awanan na ibusan ti tao. Kitain nyo. Tatao mo na gandi di panursuro ko, narigat mo't Father. Pakawanam. Aguray ta inton danda ni matay. Tulungam ayatam. Nagsadot mat. Agpakumbaba ka, naikamkamang latoy datay, so kati ari-arin, tangsit. Makimismisa ka, yes. Tumultulong ka di simbaan mo, yes. Naimpapusuan ka di dami inyawag dinagan ko, idimba nagpamisa. Allah. Masapol ko mga na letter of appreciation, dagiti indonar ko di ano dadto makakapsat isyo day tingtingitingan na the knowledge, the knowing, and the being, and the doing. Tingitingan na di jay. Di jay ay laing mo, yan di jay utek mo, at ka di tapusom. Yes, kayam ka di nga aramidan. Action. No dadto naglaing tayo dito. Ipamati, naglaing tayo dito. Nam di aramid, dadto bumagbagsak, mabitbitin. No dadto di ima tayo kaababa. Kas lala na atake nga kung kunana na naglaing ti o nagdakkel ti ulo na adra, hydrocephalus na ti kasirib na. Agin enlargement of the heart, nagdakkel di puso na ngam di iman, ano dadto man na atake, hanam mo nga, iyon na, hanam mo ti mamakawan, hanam mo ti manangaasi, hanam nga mo ti mangarakop kin ni kabsat na. Tagpili kayo, sino kayo, di ba imbaga na nga, nagwan ngam hanganapan, when imbaga na nga haan nga napan. Action speaks louder than do not work for reward, let them come as a kabaw kayo maamin. Surprise! Tumakdar tayo para iti nakaipaduyak-yak ti pamati. Mamati ak, iti may sa Diyos,
Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo ani Kristo. Bugbugtong nga anak ti Dios, nagtaod iti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtaod iti Dios, silaw a napaypayso a Dios a nagtaod iti napaypayso a Dios, naiyanak saan a naparswa. Dios a kasumedlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog a naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kas tamet ana ilansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Intay umararaw iti managayat nga Ama, impakita na kada tayo, tinaindaklan nga ayat na, babaen ti panangibaon na ti anak na anagbalin a tao, nagkawes akas adipen, nagpakumbaba, ken nagtulnog agingga ken patay, dawaten tayo ta ikkan na tayo ti kirit ken pigsana, amang surot iti dalan ni Kristo Jesus, tapno maikari tayo met akas anak na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen ken paraburan na kami. Para iti Santa Ina Iglesia, nang runa ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, kas ken San Juan namang munyag, nang isagana iti pagnaan ni Kristo, babaen ti panangiwaragawag tinaimbag adamag. Agbalinda kumamit adalan, dagiti nayaw awan nga subli ken Kristo. Kumararag tayo. Para kadagiti mangiturturay ti pagilyan tayo, kas ken Kristo Jesus ang nagbalin nga dipen, tapno agserbi kadagiti tattao, aramiden da kumamit anasayaat ti akemda, kas nadutukan nga agserbi, para iti pagsayatan ti amin. Kumararag tayo ti Apo. Para kada tayo nga adda ditoy ang makipagrambak iti nasantuan a Eukaristya, kas ito mo nga anak ang nagtulnog iti bilin ti Ama. Aramiden ken suruten tayo met ti bilin ti Apo. Babaen ti panangipakita tayo, ti ayat ken tulong tayo iti padatay a tao. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, nakakaasi ken may dadanes. Saan da kumamawanan iti namnama ti biag, ken agtala ni idang anapigsa ken nakired iti pamatida, ken Kristo nga Apo, ket Diyos tayo, kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo apimusayen, sapay ko matabarakpatan ti biag nagnanayon kas ingkari ti Apo kadakwada, kumararag tayo ti Apo. Agulimag tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Entay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Ipanay karkararag kada Gordon ken Luis Bruce,
Daroni ken Pinkijen Bartolome Biag ken di pamilyada. Kumararag tayo. Apo, denggen ken paraburan na kami. Ama, babaen ken Kristo nga anak mo, patgam kad dagitoy karkararag mi. Tulungan na kam amang buangay itinasantuan agimong mo. Tapno agkaykaysa kami akas may sa pamilya ni Kristo. Dawatin mi daytoy itinagan na. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di kalikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpin, tas da tinapay ngenara, di umay mitayawat, nagaputi trigo genubas, abunga tagpanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpin, tas da Kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. tiya po awatan na kumadag ito daton kadag ito imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manang nga asi a Dios awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Hadada na si tutag-ay tiya po. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigad rombe. Pudno unay o maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin a parswa, di langit ken dagan apnoda, iti pakailaydayawan. Hosana iti kangatwan,
itinaganti Apo, hosana itikangat. Pudno ay Apo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Innakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat mi a pimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit madaydayaw kuma dinagan mo dumteng kuma di pagaryam matungpal kuma dinakem mo ditoy daga akasan
madilangin. Idem kadaka ti aldaw ito ti kanen mi iti patinayon nga aldaw pakawanem me di basul mi akas me pamakawan mi di basul dagiti nakabasul kada kami tinakame baybayan ngaumanno goti sulisuketi salakan nakam ketiti dakes dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Pakukuam tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon adin O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kaswa kumamet ken ka. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asiga katagami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asiga katagami. Cordero ni Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan item kadakam ti kapya item ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak ngem ti may salaeng nga sa paimbag tontay karawa.
Apo sikat ibilengbi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di gamang mi. Kas may sa abangan, di namili na rami di daga, kasta tayong agserbi, di apo narugo narasinan mo. Apo sikat ibilengbi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di gamang mi. Day ta abangan, numan pa'y narami di daga, mupalubusan di Diyos, grasya na di maibos, di mga agbalin abagnos. Apo sikat ibilengbi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di gamang mi. Kas may sa abangan, di namili na rami di daga, kasta tayong agserbi, di apo narugop narasinan mo. Apo sikat ibilengbi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di gamang mi. Kas may sa abangan, di namili na rami di daga, nupalubusan di Diyos, grasya na di maibos, Apo sikat ibilengbi, di
asim kenayat mo inakita lek tuy suko ngarudo Diyos apuken ka tinakdawaten day tuy adipen mo ala hingga kat ibinen alain ka tarabayen alain ka saradayen tapnuag dahil ay nabugot mo lain. Gumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti Santa Amisa pabarwen na ti bagikan kararwami. Inwaragawag mi gat nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidem kadi ama iranod kam tumet iti nagloryaan at awid na. Gapuken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit apo. Kalpasan ti third mass apo dagitay pastoral leaders isunto ti schedule tayo para iti pastoral visit. Haan nga ni Apo Arsobispo ti umay apo ni Monsignor Sammy Rosimo ket at datay to kumano nakimisa kay tatan dagiti pastoral leaders apo umay kayon to no kalpasan ti third mass. May palagip manen apo nga Holy Rosary Month tata. Ore kadagitay haan nga dadti parokya Oktubre manen para kini Apo Santa Maria ti panagsanto Rosario tayo ti Black Rosary kuna tayo nya. Haan nga Holy Rosary Month kunana apo bulan. Haan nga no nalpas GC sayon tinarastasyon nay taltalo nga aldaw nalpas min apaw makabulan ori nalpas yu GC sayo ituloy ije pagtaengan ituloy ije kapilya ituloy ije gimong ta makabulan nga rod nya ket dakkel may sa kadakkelan nga debosyon tayo daytoy tintero nga Pilipinas ket no bigbigen tayo ti bilag ni Apo Santa Maria ti pigsa ti panangibabaet na nasayaat dakkel ti maitulong na nya. So nga irugi tayo man tatanga aldawen nga iringpas tayo manen daytoy makabulan nga panagsanto Rosario haddaan puso haan nga mai-recite nga basta malpas tauri nagrosaryo ka inlipas mo lang awa mo meaning na jak amo dapay ka ipapanan na nya tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ken agragsak tay di amin na parabur na biag na ken inden na daraken amin na sapay kumatain kay amin akay kay sa tisino